Хотымнай зүблэлтын талмай уласай бүхы аймагуудай эдэбхитэдэй уулзалгын газар болобо. Эндэ ТОС-уудай улас түрын фестиваль дүрбэдэхиеэ үргэнөөр үнгэрбэ. ТОСовцы — это люди, которые на диване не сидят, не ленятся, которые выходят и что-то делают. Делают мир вокруг себя лучше, делают жизнь просто тех, кто с ними рядом, лучше, делают нашу республику красивее, богаче, вот душевно богаче. Просто замечательно. Тус фестивальда уласаймнай аймаг бүхэн зүблэлтын талмай дээгүүр урма зоригоор дүүрэн жагсаалда алхалаа. Нютагуудайнгаа ТОС-уудай ажал харуулһан бүтээлнүүдээ гоё ярмаркада дэлгээ. Хуу бүхы тосхон поселениинүүднай ТОС-нуудтай, 10, 12 гэжэ ТОС бии, найман гэжэ, тосхо тосхонороо ондо ондоо тоогоор общий дээрэ 102 ТОС байна. Мүнөө энэ фестивальда ерэжэ, бидэ хуу манай ТОС-ын ажалаа эндэ харуулжа, выставка хэжэ, ехэ, Хурамхаанһаа 35 хүн ерэжэ, эндэ форум юумэндэ, выставкада байжа, иигээд энэ хуу ажалаа харуулжа байнабди. Буряад Уласта бүхэдөө 2000 хахад ТОС-ууд тоологдоно. Заримадань харгынуудые заһабарилна, газар дэбисхэр болбосон түхэлтэй болгоно. Нүгөөдүүлынь сэрэгэй тусхай ябуулгын сэрэгшэдтэ туһаламжын талаар ажал эршэтэйгээр ябуулна. Бидэн хадаа ТОС «Забота» гээд ябанабди, юу хэнэбди гэхэдэл, сети, термоодеяло оёнобди, карематы, тактические носилки гээд, юун, эгээ хэрэгтэй зүйлнүүдые оёнобди. Тиигээд лэ хадаа энэ юундэ, хүбүүднай нюргандаа уяад ябаха пояснуудые оёнобди. Орос гүрэндэ Буряад Уласай дэбисхэрэй олониитын өөһэдын хүтэлбэринүүд эгээл хүгжэнги байгуулгануудай нэгэн гээд тоологдоно. Уласай эдэбхитэдэй ажаһуугшадай зуунай 30 гаран хубинь дэбисхэрнүүдээ хүгжөөхэ ажал ябуулгада хабаадуулагданхай. Ажабайдалаа өөһэдынгөө аргаар һайжаруулна. Александр Цыренов, Солбон Гомбоев, Буряад ТВ. Мүнөөдэр Кабанскын аймагай Сухая һууринда «Поэзия стихий» гэһэн хии морин театральна лаборатори үнгэргэгдэнэ. Тиигээд энэ хэмжээ ябуулга Сибирь, Алас Дорно болон Монгол оронһоо 20-ёод хүүхэлдэйн зүжэгшэнүүдые нэгэдүүлээ. Соёл байгаалиин хөөрэлдөөндэ тэдэ юу бэдэрнэб, энэ дороо харахабди. Уран зохёолой болон байгаалиин үзэгдэлнүүдэй нэгэдэл. «Байгал дээрэ хии морин» гэһэн театральна лаборатори эхиеэ абаба. Энэ түсэл хүүхэлдэйн «Үльгэр» театр Ород Уласай театрнуудай ажал ябуулагшадай холбоонтой хамта эмхидхэбэ. На своей гриве мечты и молитвы людей к вечному синему небу. Олон театрнуудай зүжэгшэд, найруулагшад, зураашад хамтаржа, бэе бэедээ, өөһэдынгөө һонирхолтой идеянуудые хубаалсажа байна. Уран зохёолой болон байгаалиин үзэгдэлнүүдэй нэгэдэл. «Байгал дээрэ хии морин» гэһэн театральна лаборатори эхиеэ абаба. Энэ түсэл хүүхэлдэйн «Үльгэр» театр Ород Уласай театрнуудай ажал ябуулагшадай холбоонтой хамта эмхидхэбэ. Гар үзүүрэй эд хэрэгсэлые театрай амиды хэлэн болгохо гэһэн зорилго бэлэн бэшэ байгаа. Харагшадай альга ташалгаар ба ялалзаһан нюдөөр харахада, үхибүүд 100 хубяар амжалта туйлаа. Эргэн тойрон байгаа бүх юм маань ингээд декорац, тэ. Шинэ заавал юм хийх хэрэггүйгээр доор байгаа бүх юм маань өөрсдөө амьд болохоор ингээд бараг заримдаа жүжигчнээсээ ч илүү хүчтэй. Яагаад гэвэл тэр цаана ийм том тэнгэр байхад наана жүжигчин ингээд гараад байхад хэцүү. Нэг талаас бол айгүй хүнд байгаа. Энэ том хүчтэй ингээд нөгөө нэг аура ч гэх юм уу, тэ, энэ хүчтэй энэ байгалийн юм дотор чинь нэг хэдэн хүн ингээд дунд нь жүжиг хийх хэцүү байгаа. Эсрэгээрээ тэр нас айгүй гоё тусалж байгаа бид нарт. Эндэхи оршон байдал онсо байгаа. Үзэгдэл бүхэн һалхинтай мүн уһантай хөөрэлдэһэн мэтэ энэ дороо зүжэгтэ мүндэлнэ. Тиимэһээ зохёохы туршалга бүтэбэ гэһэн тобшолол найдамтайгаар хэхээр. Хэшэгтэ Цыбиков, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Кабанскын аймагһаа.